Kadokave aphan sitame arni keme, non la neli kangni adim, kangni adim abangke hako ilitum Karbi akhei atum Langtuk Chomangkan, mate Chomangkan ahongjai along helo. Alangtuk lahenlo non ingramsu lo, labangso anglong along neli rit enbomlo. Ajir dingpik penlo labangso ningkan pharo ko-an aphrang tong laso adim ilitum Karbi akhei atum Chomangkan kekan lone, lapen halabangso Chomangkan kekan komat asor, komat adet a-Karbi atum tong kechomangkan lone, halabang kechiri tarlip damji aphan phurkimo ketokjir ave, lapen kachechini khak ave. Si ilitum Karbi akhei atum laso ajo hako pharo pharo aningkan aphrang sitame lahai anglong anampi ajo dohetlo pu abangke ilitum asimbon pensi chechinidetlo. Si halabangso ahut pirthe kelangno pu jasemet bongkrui monit kechoret halabangso ahut monit atum kebe keche nangdolo. Ison abangke, sonni abangke, halabangso ahut kebe keche-i athe abangke keso avur pen ajok along kaprek damsi kachepajok lapuson tahaiji. Si labangso adim sitame ahut isi ke lahai angnam ajo tame rong dohetlo. Ladak Langtuk Chomangkan avaikang lo ladak. Adim non ingramsu lo. Alangtuk ajo la phelang ke dohetlo tema. Sitame alangtuk ke lahenlo. Ladak lo alangtuk adim lo. Lapen avaikang ko-an tong thelo ne ladak. Langtuk Chomangkan adim kalibo, kalangbo pu aphan parte me neli asimbon si nangpaklang cholo. Ahokpet abangke Langtuk Chomangkan adim lo. Ilitum bisas meme me mate kroi meme me non abangke athe ilitum kechetheklong lake pharo pharo aningkan aphrangsi labangso adim ke kekan apotsi ladak along-e, si dolang along-e, neli nangpaklang thupo labangso Langtuk Chomangkan along-e abang. Along-e inutvet aphan mon ladak karhi, lasi ladak along-e ta la ik henlo. Labangke labangso Langtuk Chomangkan akarhi vek along-e lo. Aphrang abang hadak ansi dolo, sitame neli nangterek thak mano ladak nangsomdetlo. Lahenlo along-e abangke ardikhoi lapen penang an ajak mate penang an akharnuk do laso alangtuk ta aphrang abangke arnuk hoi sitame non abangke che-or-etlo. Lapen arlong ke la ik henlo. Along-e abangke si ilitum Karbi akhei atum asimbon inglong arlok ahut isi ilitum Karbi akhei atum dothiplo pu abangke lahai ta ilitum pangthek imilo, ilitum Karbi akhei atum arong mansaidelo pu alam abang itum chepangthek imi. Ladak det de Langtuk Chomangkan adim kedo, non neli kar kedo adim ta ladak dolo lapen hapu asai nata isi dolang lapen ako hapu parai anglong nata me dolang. Lahai anglong ajo Karbi akhei atum dothiplo ahut isi ke khei ilitum akhei atum si do-etlo pu asimbon labangso Langtuk Chomangkan pen ajok pini neli nangliphan mate nanglitum aphan kepaklang ik ke la ik henlo. Ante pini avideo aphan abangke lapu-an le ingtonikok lonang, kardom.